Puna no Tripura Today News nai tongnai rokno lamsogo mangpili kasai faikya takuk Jyotish Debbarma mungui khoroksa nokni nokhojak tini bihik media o kasai sana nangka bo bwrui tui kharka hinui takuk Jyotish ni bwsabo kwnui tongo tai bihik norok nugui mankana bihik muktui kuplung khai kapjak bwsaino nogo kifilna bagui koijak tai lukurokno chubachu sanjak je jaga nugo a jaga no bono romui call khaina bagui oro kokduk number jak tongo o number norok call khaimano takuk Jyotish Debbarma no norok judi nugui tongkhe tini oro kokduk number jak tongo norok o number o call khai kisa information rekai blai khisanai tamoni hinkai je Puja Debbarma hnei je Jyotish Debbarma ni logi nokhorui thangnai bro khomon baksakai nokhoro hni khnao but bini bihiko confirm sasugui manya borok kwnui ja thangka haibono borok ekloge nokni nokhoro hnei bihik saka angke borok kwnui no thangkana hnei mo haike sondeho ungjak bihik ni khao borok nokhomani bo semno takhono buri bo nogo happayako chlabo nogo happayako aboni bagui bihik khakhayo bo o buri baino ba o buri o chla Puja Debbarma tai Jitu Debbarma borok kwnui no khari thanglaikhya hnei bo wansukha amoni bagui botini media o phai sanani nangkha bukuk Sharmila Debbarma lukurok kisa norok bono chubajadi bini bwsa kwnui chlamasa tei bwrimasa borok chukjaya nukhung samung khaike se mai masnani bwri bwsaba bo tamo khalai masano tamo khalai chanai bo saimeya chlano joto kisuba tini bo bwsai krini bwsano tui bo cholinani onek kosto nangui tongkha amoni bagui please lukurokno bo koijao norok nugui tongkhai kokduk number o kwrwngdi amoni bagui lukurokno koina musungo tai hambaya phara bukuk Sharmila no chubajabai di hinai norok choyakari nai tongdi Tripura Today News ke noro asuk dini khetam ni bagi norok saya ba social media phaina nang nogo phayena nei tongmani phas phailia yang nutung bai suka tak ponjon sokbaya khuskop romaya je adin chimi phun suijo mang tamo khaimani bo tamro khaisa bo samung khaina nei nang nokor haimani adina gai adina sadigang haba thang tongoyo hapan pai phun kok samani phun kok ma saka gai aboni satan soman jimiga phun suijo mang adin chimina kok ma saliata je samuni hai kok ma samani geni ni serai rokle bus khoro busuk to ani je rong mak ni tong chala masa buri masa ge ke tabuk je ni busai kebo bai rok kok samarok ba kebo bai affair ro to agi rogo anke tongo haibono wale ka jang lai ka kha ni ang bukhau chong tongmani ge tak soinyo ha tabuk bui abri be je thang ni norok je babi je soindo ha khaimani gai o buri ba ni chong tong ta angkai je agi bobo hai go thang go angka ba o buri le bo parani o buri nge bashi ku parani basi kabaran mung sai da man bini burimbung de burimbung ke puja na bo hnge bo jaga ni simi sini lai maro no kun sai da man boro hnge agi bin mama songoi samu khayo hnge tai yo burin bu sai songoi bu samu khaibla bo ko bo jaga kaje khaimen puja khai bo hnge sogi rawa kaje khayo mandai sogri yawa badak tabuk babi mano ba kha khayo abri bine thango nei de o buriben thangone ang kha khayo ta ge bo abrini parawo jasai dekhane ka mane bini o chalani jenu khungo bong ni nu khungo jasai khaina ka burin bin kumu sanga o burin bin kumu bo chawo abo haino sonban din chimi nokhor thango buri bo busa masu tuina nei bin busai rang kha jaga so hobo nokho kipili ata bo diponi e gortan somoyo nokho bo buri bo a somoni chimi no brokri nokhro na ga nang tabuk tamunai ang dabu gan busaina nogo phanya nung thung phanya hai gipilang thung busabuti bai khe tongpanyang jaba thung eyo takhuru nang tumba susana an busaina romui sakhana ning jaba thung kol khanya ning jaba thung ona baro je number mani na ni mung khatam an mung ke Sharmila ni para ke manda NC colony na